Pitbull madoda masivumelaneni ba asiyonja yakufuya sokungxama zaxeba into enxayo. Unobangela ndineminyaka 8 years kwicollege. Athi icala le-Pitbull linye caka sonja yawukhusela nto yinja nje yoba ikhangela into ibulala. Njena nawe nje sendibale zanhlanu ndiyazi ndingekazibhaqi. Zonke izibulele nje yazishiya. Yagqitha yazibulala yazishiya. Inye into ubomi buyaqhubeka kucacile ngoba afuna ndicinga icebo lento ba la amatakane ashiyeke engenanina kuyo yonke lento ibisenzeka azawuncanca entweni azawuthini into zimbini ke ndiwanyisele ngebhotile okanye ndithathe enye imazi ebhoko ndifake itakane kuyo ndizamile ke izolo khange lifune ndaqonda kubeke lalamba lizawufuna inkani. Kuthe kanti ke kukho umuntu olibele uvala igate. Xa kuvulele igate yangena inja yona. Ubusuku obu ke ngoku ongesenza lento yinye. Akunani ke ndiyamkela ba yiloo nto yenzekileyo yiyo leyo. Akukho nto uzawuyenza into sokuhlinza igusha ezifileyo kaloku ayilo ncedo yona ifuyelwa mayikhusele into yayo ke ngoku uqaqanisela izinto izibhadela iqhutu elifutshane. Kungenjalo azifanga zonke. Amanye amatakane azawunyiselwa ebhokweni akho nto yonakeleyo noxa ke lichitha ke liyeza. Ingedama eziseleyo leli takane limhlobeni esikhulu kudala ningalazi balitheni namawele amabini egusha namanye amawele amabini nelodwa nelinye lebhokwe elilodwa. Kwenzakele nale nkunzi ebhokwe noxa ke ngonzakelanga nto yephi kuba ke nakulama wele nenhloko ezibomvu likhona elingekhoyo. Yona yenzake lapha emadedeni. Uyabona into ethi Pitbull andikhathali noma bhuti ungathi itheni. Ungahlala nayo iminyaka 8 usuku lunye ikujongisela ubuhlanti phansi ngoku ibingugcina umzi ibinguchitha umzi. Izincede lenkunzi empoko ngokungena emanzini. Kungenjalo naye ngeke kulamgidi kaSanethi wenziwe le Pitbull. Kodwa kuye emsengene ntanga kakuhle. Akunani. Ithe zawufumanisa uba lamatakane ayasabela xa ndiwapha ipellets naboma ndiwafunela imngxo wepellets ngoba izanqamlela umsebenzi wonyisa le. Ndiyaba ndisele ntani lebhokwe lizawunyisela qha ndisafuna ke ngoku uba ndikhangele ezinye izinto. Zonke ke nto nidla ngozibuza uba zifumaneka zilapha ntona yiyo le ndiyifunayo mna. Ke ngoku ndikwazile amatakane ukwanyiselela ndithembe ke into yoba ke ngoku ezi pellets bendozifuna ngapha zizawulungisa umcimbi bendizifuna bekhobo. Eyona nto ndibala ngayo ngoku kukufuna ispring esizawubamba la gate. Xa uyivula ibuye isivalekele kuba kukho into ngapha engakwazi ungena ngapha yahlukana nento exoxisayo nento Kondo. Kondo zakhe. Ngicela siqina ngesandla nje. Hamba ngizothatha ibhotile. Ibhotile ibhotile bengiyifuna for ijim. Eyami ndandinayo yophuka nje. Ondiyifunela iphathe ejim nje. Nayi ibhotile yasijim kodwa ndifuna leyesibini. Ntwana iyayazi nawe kwedini kufuneka unile ibhotile uyayazi.
ngathi ngendihlaba ndikhangela uba le nto ingaphinda yenzeke noba yenzeke njani uba kubekho umuntu azawungena ngale gate aphinde athi sengenile ufumaniseke uba ungenile akayivala ngeli hlobo yenzeke ngayo le nto uba kutyiwe ezigusha. Ngoyicebo lam uba mandifumane ispring esizathu xa ivulwa itsale laa gate, xa uyiyeka noba uyivalanga noba utheni ivaleke. Xa ivaleka ke ngoku kufuneka ube kanti ivaleke iyibambe laa gate ukwenzela uba injengapha noba ifuna ungena ingangeni okanye nantoni enokwenzeke ngenye funeka ndilungisele loo nto ngoku. Hey moka ndijongene nayo macro abanayo ndaqonda mandileqe builders no ngekavali ngathi banganayo ayile ndiyifunayo. E-builders zifumene le nto ngqo ndiyifunayo. Ndithandela le nto le uyakwazi uyifaka ebhalini uyifake egeyithini ukwazi usijije side siqine ukwenzela uba umntu ubeyayityhala funeka asebenzise amandla naxa phinde ibuye kwanombetha apha emlonyeni imkhumbuze bavala igeyiti. Kungenjalo ke ngoku umntu akayivalanga ngoseyinje akawafuneka simephe ethafe ngekubethwa intonga.